Siapa di sini yang punya kompor bunyinya kayak gini? Sekali lagi ya. Bikin ngagetin banget kan? Solusinya nggak perlu ganti kompor atau bawa ke tukang servis. Cukup beli burner kuningan kayak gini aja nih. Harganya juga terjangkau. Nah, ini dia burner yang udah rusak. Bentuknya udah bolong dan tidak presisi lagi. Setelah ganti yang baru, coba kita denger ya. Akhirnya kembali normal lagi deh komporku. Yang punya permasalahan sama, ya udah cepetan aja langsung check out di keranjang kiri bawah. Mumpung harganya lagi promo.